Ago medowoe zɔ na wò nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va nye YouTube ya ʋã la dzi. Ke nye ame si ŋkɔ sem nèle la ŋkɔ nye nye Fokɔdzo eye le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ me, míalé ŋku ɖe eŋe lododo aɖewo ŋu eye madze agbagba atrɔ asi le wo ŋu le English gbe me be mía nɔvi siwo mese eŋegbe o la, woawo hã woate ŋu akpɔ gome le eme. Eya ta míage ɖe egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me kpata. Lododo gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye aɖaba nye xoxo na ge alo aɖaba li xoxo hafi ge va tui. Aɖaba nye xoxo na ge alo aɖaba li xoxo hafi ge va tui le English me. The long beard came to meet the eyebrow. The long beard came to meet the eyebrow. Lododo evelia. Ame si le anyigba la megavɔ̃na na anyidzedze o. Ame si le anyigba la megavɔ̃na na anyidzedze o. He that is down needs to fear no fall. He who is down needs to fear no fall. Lododo etɔ̃lia. Adelã ƒe ŋkɔ mevɔna le adelã nu o. Adelã ƒe ŋkɔ mevɔna le adelã nu o. The hunt the hunter's name is always attached to the meat or the hunter's name is always associated with the meat. Adelã ƒe ŋkɔ mevɔna le adelã nu o. Lododo enelia. Toɖoɖo nyo wu vɔsa. Toɖoɖo nyo wu vɔsa. To be obedient is better than sacrifice. To be obedient is better than sacrifice. Lododo atɔ̃lia. The blind man doesn't get angry in the heart of a forest. The blind doesn't get angry in the heart of a forest. Ŋkunɔ mekpɔa dziku le avewo titina o. Ŋkunɔ mekpɔa dziku le avewo titina o. Eye lododo mamlɛtɔ si ŋu míalé ŋku ɖo la eyae nye ame aɖeke meƒlea koklotsu be wòaɖae xlɔ̃ alo aku atɔ le ame bubuwo de o. Ame aɖeke meƒlea koklotsu be wòaɖae ku atɔ le ame bubu ƒe kɔƒe me o. Maɖe egɔme ɖe English gbe me. One does not buy a cockerel for it to sing in another man's village. One does not buy a cockerel for it to sing in another man's village. If you find this lesson interesting or useful, please kindly let me know at the comment section and subscribe.